Shalom saudara dan saudari, biarkanlah kita mendekati Tuhan dan kita jadikan lagu Kaulah Harapan. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur kerana Engkaulah Raja kami, Engkaulah Allah kami, Engkaulah harapan kami Bapa. Kami bersyukur, kami tahu memang tidak mudah untuk hidup di bumi ini Bapa. Kami tahu memang hidup kami penuh dengan cabaran dan cubaan, bahkan dugaan. Tapi kami yakin Engkaulah harapan kami, Engkaulah pembela kami, pembantu kami, penolong kami, dan Engkaulah yang menemani kami sepanjang waktu untuk mengharungi segala cubaan itu. Ya Bapa, kami bersyukur Engkaulah kekuatan kami. Pada pagi ini kami sekali lagi ingin mendapat kekuatan daripada-Mu sendiri Bapa, supaya kami dipulihkan, kami dikuatkan, dan kami diteguhkan. Biarkanlah kami boleh teruskan maju ke depan untuk melayani-Mu Bapa. Terima kasih Bapa kerana mengabuli doa kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara dan saudari, biarkanlah kita merenung daripada Mazmur 84 ayat 1 hingga 8. Mazmur 84 ayat 1 hingga 8. Untuk pemimpin choir, menurut lagu Gittith, Mazmur Puak Korah. Betapa indahnya rumah-Mu, ya Tuhan yang Maha Kuasa. Aku sangat ingin diam di sana. Aku sangat rindu tinggal di rumah Tuhan. Dengan sepenuh hati aku berjanji dengan gembira kepada Allah yang hidup. Bahkan burung pipit pun membuat sarang, dan burung layang-layang mempunyai tempat kediaman. Anak-anak burung diletakkan dekat mezbah-Mu, ya Tuhan yang Maha Kuasa, Rajaku dan Allahku. Betapa bahagianya mereka yang tinggal di rumah-Mu. Mereka sentiasa menyanyikan pujian kepada-Mu. Berbahagialah mereka yang mendapat kekuatan daripada-Mu dan yang berhasrat menziarahi Bukit Sion. Sedang mereka melalui lembah baka yang kering, lembah itu pun menjadi tempat yang bermata air. Hujan awal memenuhi kolam-kolamnya. Kekuatan mereka semakin bertambah. Mereka akan menghadap Allah di Bukit Sion. Nah saudara dan saudari, Mazmur pada hari ini dituliskan oleh seseorang yang telah pun ditakluk ataupun ditawan ke luar negeri, yang berada di tempat yang jauh. Dan bila dia melihat rumah Tuhan di jauh-jauh, hatinya sangat cemburu kerana dia tidak dapat balik ke rumah Tuhan. Dia cemburu terhadap mereka yang boleh tinggal di dalam rumah Tuhan, ataupun yang melayani sepenuh masa di rumah Tuhan, iaitu hamba-hamba Tuhan. Itulah dia kata ayat 2, betapa indahnya rumah-Mu, ya Tuhan yang Maha Kuasa. Ya, sekarang sudah lama saya tidak dapat kembali ke rumah Tuhan. Macam sepanjang PKP lah, ramai orang tidak dapat kembali ke rumah Tuhan. Boleh nampak rumah Tuhan di jauh-jauh, tapi tidak dapat datang sembahyang di rumah Tuhan. Hati yang sedemikian dan begitu cemburu kepada pastor yang boleh tinggal di dalam rumah Tuhan. Di sini dia kata, aku sangat ingin diam di sana. Aku sangat rindu tinggal di rumah Tuhan. Dan dia kata, memang saya mahu bernyanyi, mau bergembira, mau menyembah Allah. Dia kata burung pipit dan burung layang-layang juga ada tempat kediaman. Kenapa dia cakap macam itu? Nah saudara dan saudari, di bait suci Allah di Yerusalem itu memang ada tempat maha kudus, dan di luar itu ada halaman. Nah selalunya ada burung-burung yang membuat sarang di halaman itu. Nah sarang burung itu tinggal
bersebelahan ataupun berhampiran, berdekatan dengan bait suci Allah ataupun tempat Maha Kudus itu. Nah, saudara dan saudara, dia kata burung pun ada tempat kediaman di rumah Tuhan. Apatah lagi hamba Tuhan tetap ada tempat yang begitu dekat, begitu semak ngau Tuhan. Nah, saudara dan saudara, itu adalah hati yang cemburu kerana hamba Allah boleh tinggal begitu dekat dengan Allah. Nah, saudara dan saudari, dia kata apa? Ayat 5. Betapa bahagianya mereka yang tinggal di rumahmu, mereka yang sentiasa menyanyikan pujian kepadamu. Nah, saudara dan saudari, ya memang sepanjang PKP ini memang kita boleh sembahyang online. Kita boleh sembahyang di rumah, di mana-mana tempat sahaja kita berada. Tetapi memang lain. Betul kan? Memang lain rasanya. Kalau kita boleh hari-hari di rumah Tuhan, wow, betapa indah. Ya, dulu kita selalu datang, kita tidak menghargai. Kita tidak merasakan begitu istimewanya. Kita rasa, memang selalu ada di sana lah. Kita take it for granted. Kita rasa memang automatik lah. Memang biasa lah. Perkara biasa kita ada peluang datang ke gereja. Nah, sekarang, bila ada gereja tapi kita tidak dapat masuk, tidak dapat sembahyang di gereja, baru kita menghargai peluang itu. Betul tak? Nah, saudara dan saudari, ya memang saya bersyukur. Saya bersyukur saya boleh tinggal di dalam gereja. Sebenarnya saya sangat suka. Saya sangat suka tinggal di gereja. Sehinggalah baru-baru ni gereja kami ada beli rumah pasten baru dan ingin meminta saya pindah ke sana. Sebenarnya kalau ikut hati saya memang tidak mau pindah kerana saya suka tinggal di dalam gereja Tuhan. Nah, saudara dan saudari, kerana selalunya bila masa saja saya boleh pergi ke bait Allah, boleh pergi ke dewan kebaktian, boleh bersujud di depan Allah, rasa sangat semak ngau Tuhan, rasa dekat dengan Tuhan. Nah, saudara dan saudari, dan tinggal di rumah Tuhan akan mengingatkan saya selalu untuk mengagungkan Allah, untuk mendekati Allah selalu. Nah, saudara dan saudari, memang indah saya boleh katakan, memang indah. Itulah ramai yang ingin bermalam di gereja, satu malam pun mereka rasa sukacita. Saya boleh faham kerana perasaannya begitu dekat dengan Allah. Nah, saudara dan saudari, itulah adalah daripada hati seseorang yang ditawan, dibawa ke luar negeri dan tidak sempat balik ke negeri, tidak sempat balik ke rumah Allah, dan hatinya begitu ingin, begitu cemburu terhadap hamba Allah. Jadi saudara dan saudari, kalau mau tinggal selalu di rumah Tuhan, jadilah hamba Allah. Kamu boleh tinggal selama-lamanya di rumah Tuhan, ya, gurau saja. Tapi saudara dan saudari, ayat seterusnya dia juga menggambarkan satu jenis hati yang lain. Ayat 6 sampai 8. Berbahagialah mereka yang mendapat kekuatan daripadamu dan berhasrat menziarahi Bukit Sion. Sedang mereka melalui lembah baka yang kering, lembah itu pun menjadi tempat yang bermata air. Hujan awal memenuhi kolam-kolamnya. Kekuatan mereka semakin bertambah. Mereka akan menghadap Allah di Bukit Sion. Nah, saudara dan saudari, ayat 6 sampai ayat 8, pemazmur menggambarkan mereka yang dalam pasukan yang sedang dalam perjalanan untuk balik ke Yerusalem. Dan dengan ketaranya, memang pemazmur tidak ada berada di dalam pasukan itu. Memang dia hanya nampak, mungkin dia tidak ikut bersama. Dan dia begitu mengagumi mereka yang dapat berpeluang kembali ke rumah Tuhan, yang dalam pasukan, yang dalam perjalanan itu. Nah, saudara dan saudara, ayat 6 sampai 8 mengingatkan kita, asalkan ada hati yang bersungguh-sungguh, tiada yang mustahil. Asalkan ada hati yang bersungguh-sungguh, tetap kita boleh kembali ke rumah Tuhan, tetap kita boleh menyembah Allah. Nah, saudara dan saudari, kalau kita lihat ayat 7, betapa susahnya perjalanan mereka, ya. Kalau kita tengok, dia kata mereka melalui baka yang kering, lembah yang kering. Lembah yang kering bermaksud tak ada air. Mereka haus dan lapar, tak ada air, tak ada makanan. Nah, saudara dan saudari, dia kata memang perjalanan itu susah. Kerana sepanjang perjalanan itu mungkin duit tak cukup, makanan tak cukup, minuman tak cukup. Macam mana leh? Tetapi bila mereka betul-betul menjejak keluar, betul-betul dalam perjalanan, dan bila sampai ke lembah yang kering itu, Allah pula menjadikan tempat itu sebagai mata air. Walaupun tempat yang kering, langsung tak ada makanan, tapi diputar belikkan menjadi mata air. Bahkan hujan yang memenuhi kolam-kolam. Wow! Daripada tak ada air, kurang air, dahaga, haus, sekarang air berlimpah-limpah. Bukan sedang hujan, tetapi kolam pun dipenuhi. Air penuh, air banyak menjadi kolam. Nah, saudara dan saudari, ini bermaksud bila kita betul-betul menjejak keluar, nah, Tuhan akan menyediakan segala yang kita perlukan. Bahkan ayat 8 kata apa? Ayat 8 kata, kekuatan mereka semakin bertambah. Mereka akan menghadap Allah di Bukit Sion. Nah, saudara dan saudari,
Walaupun itu jauh dan mungkin kita kata, ayo luputku, 2 kaki saya mana cukup, mana berlarat. Tidak larat kaki saya, tidak dapat pergi. Tapi saudara dan saudari, bila kita menjejak keluar, Allah menguatkan kita sehingga kita boleh berjalan sampai ke Bukit Sion yang begitu jauh. Nah saudara dan saudari, ini mengingatkan kita saudara dan saudari, kalau sebelum kita pergi mencari Tuhan, pergi sembahyang, pergi merenungkan firman Tuhan, memang kita akan terfikir banyak kesulitan, banyak masalah yang memustahilkan kita untuk pergi sembahyang ataupun memustahilkan kita untuk mencari Allah setiap pagi. Kita akan rasa, ayo susah, saya banyak kerja, tidak mungkin lah. Dan saya kagum saudara dan saudari, sepanjang PKP ini bila kita buat renungan saat teduh awal pagi dalam Zoom, ada seorang ibu yang ikut bersama-sama dengan saya. Suatu hari saya tanya dia, macam mana kamu ada masa ikut bersama? Kamu tidak perlu masakkah? Dia kata, perlu. Saya bangun awal dan saya masak untuk anak yang kerja itu. Saya masak untuk anak yang turun sekolah itu. Saya masak tengah hari lagi. Dan saya boleh datang ikut satu dua. Lepas tu saya teruskan kerja rumah saya. Nah saudara dan saudari, asalkan ada hati, tiada yang mustahil. Dia banyak kerja juga, tapi dia atur baik-baik. Dan bila kita ikut satu dua, kalau kita belum datang menyembah Allah, kita terfikir banyak kesulitan. Ayo, saya sibuk lah, saya banyak kerja lah, tidak mungkin lah, saya punya masa tak cukup pakai. Tapi selepas ikut saat teduh setiap pagi, mungkin kita rasa masa kita ada kelebihan. Wow, begini, masa itu tidak tambah. Tetapi Tuhan menambahkan kekuatan kita supaya kita boleh melakukan banyak kerja dalam masa yang begitu singkat. Tidak percayakah saudara dan saudari? Saya sendiri juga mengalaminya saudara dan saudari. Sebelum ini saya rasa susah, tidak mungkin. Nah saudara dan saudari, saya perlu masak untuk anak, saya perlu hantar anak pergi sekolah dan sebagainya. Nah sekarang bila saya buat satu teduh, bukan saya buat satu teduh, selepas satu teduh saya buat rakaman video lagi. Tetap ada masa, tetap ada sempat untuk melakukan semua kerja itu. Nah saudara dan saudari, asal ada hati yang bersungguh-sungguh, lembah yang kering turut boleh menjadi air, mata air turut boleh menjadi kolam, dan tempat yang jauh yang tidak larat kita pergi turut boleh kita dikuatkan untuk sampai ke Bukit Sion. Nah saudara dan saudari, hari ini kita juga nampak ramai orang teringin-ingin datang sembahyang pada hari Minggu. Saya ada jumpa seorang ibu tua yang sudah stroke, yang sudah tidak dapat jalan, sudah lumpuh. Tapi dia tetap mau datang sembahyang. Tapi gereja itu di tingkat 2. Itulah anak-anak dia memujuk dia, jangan pergilah. Apa yang kamu boleh buat? Pergi sana, kami pun susah mau angkat kamu pergi ke tingkat 2. Tak ada lift. Apa boleh buat? Tapi dia tetap mau datang sembahyang. Jadi apa dia buat? Dia datang, dibawa datang ke gereja. Dan rupa-rupanya di tingkat paras bawah itu ada speaker. Jadi dia duduk di dalam kereta, dia turunkan tingkap dan dia ikut sembahyang dengan menggunakan speaker, dan dia ikut menyanyi, dia ikut mendengar khutbah dan sebagainya. Nah saudara dan saudari, orang yang lumpuh turut boleh datang sembahyang, apalagi dengan orang yang sehat. Bahkan kita sehat, kita banyak alasan lagi. Ayo, banyak kerja lah, ada OT lah, ada anak lah, ada perlu kebun lah dan sebagainya. Nah saudara dan saudari, asal ada hati yang bersungguh-sungguh, tidak ada 1,000 rintangan pun tidak boleh menghalangi kamu. Tapi asalkan kita tidak ada hati, satu sebab sudah cukup untuk menghalang kita datang ke depan Tuhan. Amin. Nah saudara dan saudari, hari ini saya mencabar saudara dan saudari. Jangan lihat lembah yang kering, jangan lihat jalan yang jauh, jangan lihat kerja yang banyak, jangan lihat masa yang terlihat. Asalkan kita ada hati, datanglah mencari Allah terlebih dahulu. Setiap pagi saya menggalakkan saudara dan saudari, bukan saja mendengar video saya, tetapi ikut bersama saya di Zoom pukul 5.45. Waktu itu bukan lagi dengar perkongsian saya yang second hand ini, tetapi kamu first hand datang ke depan Tuhan, menggali firman Tuhan, merenung firman Tuhan sendiri. Saya rasa itu yang lagi indah. Betapa indahnya orang yang boleh membaca, merenungkan firman Allah dan mengalami penyertaan Allah yang begitu luar biasa. Nah saudara dan saudari, hari ini saya mencabar semua bersama-sama kita mendekati Tuhan setiap pagi dan juga setiap hari Minggu, datang bersama-sama. Walaupun sekarang PKP tidak dapat, tak apa. Lepas PKP, datang bersama-sama. Walaupun tak ada van yang ambil, datang saja. Kamu boleh datang pakai kereta. Kamu kata tak ada petrol, boleh jalan kaki. 1 jam pun boleh sampai. Kamu tahu kan saya pergi China.
Orang China di sana tak ada kereta, jalan kaki 4 jam. Naik bukit lagi, saudara dan saudari. Naik bukit 4 jam untuk datang sembahyang. 1 jam, 2 jam. Lepas tu 4 jam turun bukit balik ke rumah mereka. Dan saudara dan saudari, mereka boleh buat macam tu kerana hati mereka betul-betul merindukan Allah. Kita ini tinggal berhampiran dengan gereja. Jalan kaki 1 jam pun boleh sampai, kita pun tidak mau jalan. Kita masih tunggu van ambil. Ada kereta pun tidak mau datang. Tak ada petrol, tunggu van ambil. Nah, saudara dan saudari, kelakuan sikap ini menggambarkan kerinduan kamu yang inginkan Allah. Kalau kamu tidak cukup kerinduan, memang tak ada petrol pun kamu tak ada sembahyang. Kalau kamu tak ada kerinduan, tak ada van pun kamu tak ada datang sembahyang. Kalau ada kerinduan, kalau ada hati, tak ada kereta, tak ada van gereja, jalan kaki, tak boleh jalan pun, kamu tetap akan datang sembahyang. Amin. Nah, saudara dan saudari, biarkanlah kita merindukan Allah setiap pagi, setiap hari Minggu juga. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami di surga, kami bersyukur kerana Mazmur pada hari ini mengingatkan kami untuk merindukan Engkau, merindukan penyertaan-Mu, merindukan untuk menyembah Engkau setiap pagi dan juga setiap hari Minggu. Bapa, berkatilah kami, terlalu banyak alasan yang kami ada selama ini. Ampunilah kami, itu menandakan kami tidak cukup merindukan Engkau. Biarkanlah kami ada hati yang merindukan Engkau seperti rusa rindukan air sungai. Ya Bapa, berkatilah setiap kami untuk menghapuskan segala sebab, segala alasan, segala rintangan, segala kesulitan kami, dan kami datang setiap pagi untuk membaca, merenungkan firman Tuhan. Dan biarkanlah setiap hari Minggu, kalau lepas sembahyang, lepas PKP, biarkanlah setiap kami datang sembahyang sendiri, bersungguh-sungguh mencarikan Allah. Berkatilah kami, betapa indahnya orang yang diam di dalam rumah-Mu, orang yang bersama-sama mengalami penyertaan-Mu setiap hari. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati saudara dan saudari.